βίντεο που ακολουθεί, δημοσιογράφος καλεί τον επιστήμονα Στέφεν Μέγερ να επιβεβαιώσει την άποψή του ότι ο δημιουργός του σύμπαντος είναι ο Θεός και ότι όλα προήλθαν από ένα κύτταρο το οποίο δημιούργησε και πάλι ο Θεός. Ορίστε η απόδειξη, του απαντάει. Όταν βλέπουμε πληροφορίες σε ψηφιακή ή αλφαβητική μορφή, και αυτό ακριβώς βλέπουμε στο DNA, όπου οι 4 υπομονάδες του λειτουργούν ως ψηφιακοί χαρακτήρες ενός προγράμματος για υπολογιστή, βλέπε software, ή ως γράμματα για τη δημιουργία κειμένου. Αυτό που ξέρουμε από την επιστημονική μας εμπειρία είναι ότι όποτε βλέπουμε τέτοιες πληροφορίες, πάντα υπάρχει πίσω ένα μυαλό που τις δημιούργησε και δεν είναι απλά αποτέλεσμα μιας ηλιστικής επεξεργασίας. Ουσιαστικά η αλληλοχία του DNA σχεδιάστηκε από το Θεό. You think the creator of the universe is God? I do. And then out of the universe comes the creation of a single cell, which again is God. Right. Here's the evidence, though, that when we see information in a digital or alphabetic or typographic form, and this is what we actually see in the DNA, when Francis Crick elucidated what he called the sequence hypothesis in the late 1950s, he realized that the 4 subunits along the interior of the DNA are functioning like alphabetic characters in a written text or digital characters in a section of software. What we know from experience is that whenever we say information of that sort, it always comes from a mind. Bill Gates, our local hero, has said that DNA is like a software program, but much more complex than any we've ever devised. Richard Dawkins has acknowledged that it functions like a machine code. Well, what we know is that software comes from a programmer. And in fact, whenever we see information of that kind, whether it's in a software program or a hieroglyphic inscription or a paragraph in a book, it always arises from a mind, not a material process. So the discovery of information at the foundation of life and even the simplest living cell, I argue, is decisive evidence of the activity of a designing mind in the origin of life.